22 November 2025, Simphiwe Zinhle Mqunu went missing, and then uthe makasanyamalele i-boyfriend yakhe yabona kunesidingo ukuthi afonele umndeni wakhe umtshele ukuthi hhayi, mina Zinhle la sicabene and ningamangali in case something happened kuye, something bad, like yena batshela ukuthi uzama kuvala umkhondo ukuthi ungabhekisi ngakuye, but into azange ihambe ngale ndlela le yena bekaplane ngayo. A close relative after eve lenzaba le yokuthi into wenteka kanjani washo nokuthi hhayi uphume la uthathe amabhuruku layi-3 wafaka ku-suitcase wahamba. Sho ukuthi bebahlala boyi-2 or bebavakashelana cause she was 23 and he is 22. Sikhuluma abantu abancane lama-under 25. So uZinhle bekayenda umnyaka wakhe wokugcina e-KZN, bekayenda i-teaching. After lapho umndeni ubone ukuthi hayi bo nawu amalanga ayahamba, Simphiwe akabuyi. Abangani bakhe bahamba bayovula i-missing case mhla ka-24 November, and then bathi bemndeni bafike bafuna ukuvula i-case bathola ukuthi hhayi i-case vele beseyivuliwe ngamhla ka-24. Then amaphoyisa ahamba nabo aya nabo le kule ndlu le boyfriend yakhe ehlala khona. Bathi nabafika lapha bathola likawuzi sesocks ligqwele ingadi. Bathi nabambuta amaphoyisa wathi hhayi, le kawusi leli mina bengisula ngalo impumulo cause impumulo yami inokubhilida. Abafana bathi kusenjalo wabayekela bamdzinza uthi asanzinziwe uZinhle kwatholakala ukuthi ugqitshwe phansi kwetibi la kulahlwa khona tibi, wagqitshwa khona cause kuthiwa kuthe uma bagqiba lapha bagubha lapha bafuna ukuthola yena le tulo bekugqwele like kunetibi lahlwa khona tibi, nabashisa tibi naye phansi uyaqhubeka uyabola. So uGaye ugcina confess-ile but kuthiwa jikitiswa iphika futhi, but he finally confessed ukuthi ya wenile 1, 2, 3 but umbulale ngesihluku. Guys, kubuhlungu emndenini ukuthi umntwana aye esikolweni abuye asekade iqhuqwana, abuye sekabuye nge-suitcase, umngcwabeletu kwale suitcase le yena bekaclaima ubatshela umndeni ukuthi uhambe nayo. So guys, kuningi and it shows ukuthi noma ngabe ukuphi, this thing another day kungaba nguwe uvele lapha. So siyathemba ukuthi justice will be served under Zinhle's name because akazange deserve kufa ngale ndlela le kabulawe ngayo. I know some they will ask ukuthi yena nendoda amncane. No guys, even if bekana 60, if umuntu bafuna kumbulala bekade umbulala. So let's stop ama-question angasile nje. That's all for today's video. Please like, comment and subscribe. Don't bona ku video elandelayo. Bye.